Bapa kami yang bertakhta di kerajaan surga, terima kasih atas berkat-Mu di sepanjang hidup kami, ya Bapa. Bapa, saat ini kami datang ke hadirat-Mu mau membaca firman-Mu. Ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu dari kitab Ulangan 7, dan ajarlah kami bisa hidup sesuai dengan firman Tuhan saja. Berkati kami senantiasa, pelihara kami selalu, ya Bapa. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang berdoa. Amin. Bangsa Dibata. Tuhan Dibatandu maba kam ku taneh si nandangi iinganindu, ipelawesNa nterem bangsa si deban i je nari. Adi kam ngasak, ipelawesNa pitu bangsa si belinen dingen gegehen asang kam, e me, bangsa Heti, bangsa Girgasi, bangsa Amori, bangsa Kanaan, bangsa Peris, bangsa Hewi, bangsa Jebusi. Sanga Tuhan Dibatandu ngendesken bangsa-bangsa e ku teruh kuasandu, janah italukenndu ia, arus maka ibunuhndu ia kerina. Ula bahan perpadanen rasa, ula cidahken perkuah atendu man bana, ula erjabu rasa, anakndu pe ula bere erjabu rasa, gelah ula ibabaina anak-anakndu e nilah i bas Tuhan nari, jenari nembah man dibata-dibata si deban. Adi bage nembeh Tuhan man bandu, janah minter kam ikernepkenNa, dage runtuhkenlah batar-batar ingan persembahenna, pecahken tugu sembah-sembahenna, penggelken gambar-gambar Dewi Asera dibata-dibatana, ciluk gana-ganana. Lakokenlah e, erkiteken kam kap sikerajangen Tuhan Dibatandu. IpeserapNa kam i bas kerina bangsa-bangsa i doni enda nari jadi bangsaNa khusus. Ikelengi ras ipilih Tuhan kam, labo erkiteken teremen kam asang bangsa-bangsa si deban. Kam kap bangsa si kitikna i doni enda. Tapi Tuhan engkelengi kam dingen isehkenNa ateNa padan si ipadankenNa man nini-ninindu. E me sabapna maka iselamatkenNa kam alu kuasaNa si mbelin, janah ibebaskenNa kam i bas perbudaken raja Mesir nari. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu e ngenca Dibata, janah Ia setia kap, tetap icikepNa padanNa. Janah icidahkenNa kekelengenNa si tetap man meribu-ribu kalak si engkelengi Ia ras ngikutken undang-undangNa. Tapi la ralang-alang Ia ngukum kalak si ernembeh ate man baNa. E maka genduari ikutkenlah kai si enggo iajarken man bandu, ikutkenlah kerina undang-undang si enggo kubereken man bandu wari enda. Dat pasu-pasu adi patuh. Adi ibegikenndu kerina undang-undang enda, janah iikutkenndu alu tutus, Tuhan Dibatandu tetap ncikep perpadanenNa man bandu, janah icidahkenNa keleng ateNa si tetap bagi si enggo ipadankenNa man nini-ninindu. IkelengiNa ras ipasu-pasuNa kam, gelah nterem kam, janah nterem pupusndu. Ipasu-pasuNa jumandu, gelah mbuah pagendu, anggurndu, minak saitunndu. Ipasu-pasuNa kam alu mereken mbue lembu ras biri-biri man bandu. Kerina pasu-pasu enda isehkenNa man bandu i bas negeri si enggo ipadankenNa man nini-ninindu ndai maka iberekenNa man bandu. La lit bangsa si deban i babo doni enda si seri buena ndat pasu-pasu ras kam. La lit sada pe i bas kam nari ntah i bas asuh-asuhenndu nari si la lit anakna. Ipedauh Tuhan kerina penakit i bas kam nari. La iberekenNa kam kena penakit si mekelek bagi si idahndu sanga i Mesir marenda, tapi itamakenNa man musuh-musuhndu. Kernepken kerina bangsa-bangsa si iendesken Tuhan Dibatandu man bandu. Ula sitik pe cidahken atendu mekuah nandangi ia. Ula sembah dibata-dibatana, sabap e jadi siding man bandu. Ula iukurkenndu maka bangsa e belinen asang kam ras la terpelawesndu. Ula mbiar man bana. Ingetlah uga perbahanen Tuhan Dibatandu man raja Mesir ras rayatna. Ingetlah mara kelesa si mejin, si idahndu alu matandu jine, tanda-tanda kuasa ras kejadin-kejadin si mejin, ras gegeh si mbelin si ipake Tuhan Dibatandu mbebasken kam. Uga perbahanenNa man bangsa Mesir, bage ka me perbahanenNa nandangi bangsa-bangsa si ibiarindu genduari e. IsuruhNa perkislaga ku tengah-tengah kalak e, seh maka kalak si sempat denga kiam ntah cebuni pe ikernepken nge kerina. E makana ula kam mbiar man bangsa-bangsa e. Tuhan Dibatandu si ngarak-ngarak kam. Ia kap Dibata si mbisa si arus ibiari. Sanga kam ngasak, sitik-sitik ipelawesNa bangsa e, labo terkernepkenndu ia alu sekaligus. Sabap adi sekaligus, maka ertambah-tambah beligan rubia-rubia si meliar, janah e kebiaren man bandu. Tuhan ngendeskenca musuh-musuhndu ku teruh kuasandu, janah iguntariNa musuh-musuhndu seh maka ia ikernepken. IendeskenNa raja-raja ku teruh kuasandu. Ibunuhndu ia, janah minter imasapkenndu gelarna i doni enda nari. Ise pe la ngasup ngambati kam, ikernepkenndu kerina kalak, ciluk gana-ganana. Ula mengga atendu man pirak tah emas si lit i bas gana-gana e, janah ula buat bandu. Adi ibuatndu, kam enggo kena siding kematen. Erkiteken nembeh kal ate Tuhan adi isembah dibata-dibata si deban. Ula baba sada pe gana-gana e ku bas rumahndu. Adi ibabandu, sumpah kebilangen si man bana e, e ka pe kena man bandu. Arus maka segat ras ciga atendu gana-ganana e, erkiteken ia enggo kena sumpah Tuhan. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu. Berkatilah kami senantiasa, ya Bapa. Amin.